Саха сирин информационный биэри күн түмүктүүр таарытын көрөҕүт. Студияға Алексей Степанов үлэлиибин, маҥнай сүрүн сонунтан кылгас. Ил Дархан Айсен Николаев бүгүн дойду президенэ Владимир Путины кытта көрүстэ. Республика үрдүнэн күнү-дьылы баттаһа от үлэтэ саҕаланна. Чурапчы улууһугар 4 тыһыынча тонна от оттоноро былааннанар. Республикаҕа үөрэх эйгэтин сүрүн объектарыгар тутуу хаамыытын ырытар мунньах ыытылынна. Саха сиригэр биир кэлим эксээмэни 100 балга туттарбыт выпускниктар Россия ханнык баҕарар муннугар босхо рейсынан көтүөхтэрэ. Бүлүү куоратыгар сайыҥҥы кэмҥэ кырачааннарга анаан уһуйаан үлэлиир. Манна элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр, полиция, медицина үлэһиттэрин итиэннэ байыаннай дьиэ кыттыылаахтарын оҕолоро биир бастакыннан киирэллэр. Ил Дархан Айсен Николаев бүгүн дойду президенэ Владимир Путины кытта көрүстэ. Өрүттэр республика социально-экономическай сайдыытын, энергетиканы, федеральнай уонна инфраструктура бырайыактарын олоххо киллэриини, эрэгийиэҥҥэ билиҥҥи быһыыны-майгыны, интернет ситимин тардыы курдук тыын боппуруостары кэпсэттилэр. Ол курдук Синергия Арктикаҕа 61 нэһилиэнньэлээх пууну оптоволоконнай сибээһинэн хааччыйыахтар. Манна 5 миллиард федеральнай үптэн 5 миллиард өрөспүүбүлүкэттэн көрүллүөҕэ. Бу бырайыак Саха сирин Чукотканы кытта ситимниэҕэ. Айсен Николаев саха буойуннарын ааттарыттан Владимир Путинга саха быһаҕын бэлэхтээтэ уонна анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтарыгар дьиэ кэргэттэригэр туһааннаах көмө оҥоһулларын тоһоҕолоото. Итиэннэ кэккэ сылларга социальнай эбийиэктэр тутууларын демография көрдөрүүтэ тупсан иһэрин Ил Дархан сырдатта. Хочу сказать, что там Торский Сыл саҕаланыаҕыттан республика үрдүнэн 197 олорор дьиэҕэ күөх төлөн тардылынна. Ордук Дьокуускайга, ону таһынан Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас уонна Хаҥалас оройуоннарыгар олохтоохтор гаас ситимигэр холбоннулар. Итиэннэ сыл бүтүөр диэри Саха Транснефтегаз компания өссө балтараа тыһыынча ыалы холбуур былааннаах. Кэккэ сылларга тэрилтэ сөпкө дьаһанан Уһук Илин эргиэн иһигэр бастыҥнар ортолоругар киирэр итиэннэ социальнай гаастааһыҥҥа Россия биэс бастыҥ регионугар киирэри ситистэ. Билигин «Газпром» тэрилтэни кытта үлэлэһэн 2030 сылга Өлүөхүмэ, Ленскэй, Нерюнгри уонна Алдан оройуоннарыгар салгын ыраас буоларыгар хас да хочуолунайы күөх төлөҥҥө көһөрүөхтэрэ. Саха сирин үс оройуонун аграрийдара Ил Дархан сорудаҕынан хонуу үлэтигэр уматыгыллылар. Саха сирин баһылыга Айсен Николаев сорудаҕына региоҥҥа тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарааччыларын сезоннай хонуу үлэтин ыытарга уматык оҕунуох матырыйаалларынан хааччыйыы салҕанар. Муниципальнай оройуоннарга тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрин сайаапкаларын учуоттаан уматыгы үлэлиир механизм хайыы-үйэ үлэлиир. Уматыгы тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарааччыларга үллэриэхтэрэ. Техниканы заправкалааһын Саханефтегаз быт уонна Туймаада ньиэп нөҥүө тэриллиэҕэ. Чурапчы улууһугар оттооһун күнү-дьылы баттаһа тэтимнээхтик саҕаланна. Улуус үрдүнэн барыта 4 тыһыынча тонна от оттоноро былааннанар. Маныаха тирээн турар тыа хаһаайыстыбатын уматыгынан хааччыйыы боппуруоһа хонтуруолга турар. Салгыы кэлэр сюжекка. Чурапчы улууһугар күн бүгүн 176 тонна от бэлэмнэннэ. Манна 89 киһи, 26 механизированнай, 16 полумех, үс илиинэн хаһаайыстыбалар оттуу сылдьаллар. Бөтүрүөп таҥаратын кэнниттэн окко маассабай киирии былааннанар. Оттугунан, уматыгынан хааччыйыы туһунан этэр буоллахха, бу методическай рекомендация бирикээһинэн тыа хаһаайыстыбатын уонна Министерство гражданской обороны приказтарынан биһиэхэ Туймаада нефть сервис ойултан 91 тонна гысым кэлэн Күн бүгүн оттон нэһилиэктэрбит кутта сылдьаллар. Оттук, уматык биһиэхэ оттон улууска бүтүннүү тиийэр буотах. Биһиги былааммыт потребностьпыт 862 тонна. Онтон эрэнэбит, атырдьах ыйыгар эмиэ маннык биһиэхэ көрүллүө диэн, уматык очоҕуна оттон оппутун былаанын толорорго дьулуһуо этибит. Тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорооччуларын уматыгынан хааччыйыыга биир кэлим бэрээдэк киллэриллэн, билигин биирдиилээн нэһилиэктэринэн тарҕатыы саҕаланна. Ол курдук Одьулуун нэһилиэгэ бигэргэтиллибит кээмэйинэн таараҕа куттан от үлэтигэр киирэргэ бэлэмнэнэр. Биһи Одьулуун нэһилиэгэ ГСМ-тын таараҕа ылан хаҥалаатыбыт. Уопсайа нэһилиэккэ 11 тоннан ыллыбыт. 11 тонна 600. Уопсайа 75 сыл хаһаайыстыба олорбут. Сарсыардаттан дьабыт чаастан киэһэ биэскэ чаастан кэлэн Билигин быһа холоон отучча киһи ылан турар. Бу курдук хаһаайыстыбаларга уматыгы тиэрдиигэ сайаапкалар хомуллан түҥэтии бэрээдэгэ хонтуруолга ылыллан, быйылгы кыстыгы туоруур оттооһун үлэтэ саҕаланна. Наряна Бурцева, Чурапчы. Онтон Горнай улууһугар тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр эппиэттээх күннэр үүннүлэр. Отчуттар ходуһаҕа киирээри бэлэмнэнии үөһүгэр сылдьаллар. Улууска быйыл 10 532 тонна от күрүөлэниэхтээх. 500 тонна сенаж бэлэмнэниэхтээх. Санатар буолуохха сүөһү сылгы иитээччилэр 5 165 хороҕор муостааҕы уонна 7 тыһыынчаттан тахса сыспай сиэллээҕи кыстыкка киллэриэхтээхтэр. Быйыл от бэлэмнээһинигэр 542 биригээдэ киирэрэ былааннанар. Мантан 81 толору механизированнай уонна 308 механизированнай аҥардаах. Буоларын курдук мобильнай биригээдэ тэриллиэҕэ, ол ахсаана 15-ке тэҥнэһиэҕэ. Уопсайа сайыҥҥы от үлэтигэр 1577 киһи хабыллыаҕа. Антон быйыл от үүнүүтүн бу ходуһалары кэрийэн көрдөхпүтүнэн онтон үүнүүтүн орто дьаҥ бэлитибит эриэн хонон ары инчэҕэй сиринэн хойуу онтон үрдүк сирдэр куурдулар диэн. Бу бэс ыйыттан бу от ыйын ортотугар дылы кураан дьыллар тураннар то оппут хатта дьаҥ көрөбүт уонна бу бэс ыйын 19-угар хаһын түһэ дьыбыт ыйы. Ол хаһыннаан онтон кучумайдары үөскэттэ, ол иһин уу сирдэр оттуохха наада диэн. Онон быйыл оппут былаанын толоруохтаахпыт диэн былаанныыбыт. Хайдах да буоллар от таһыыта эйин быйыл точно көрүллүбэт диэн билэн олоробут. Ол иһин бэйэбит испитигэр оту барытын булуохтаахпыт диэн сыал-сорук туруорунабыт. Алдан улууһун Хатыстыыр сэлиэнньэтигэр эһэ олорор дьиэҕэ киирбит. Тыатааҕы сэлиэнньэҕэ от ыйын 11 күнүгэр биллибит уонна күн устата хас да дьиэни кэрийбит. Дьиэ тэрилин барытын алдьаппыт, ыспыт-тохпут, дьолго ким да суох буолан биэрбит. Онтон төрдүс дьиэҕэ эр киһи кыра саастаах уолунаан баар эбит. Эһэ хантанан турар дьиэ аанын тоҕо тардан дьиэ иһигэр баар буолбут. Дьиэлээхтэр дьиэ үрдүгэр саһан быыһаммыттар, эчэйбэтэхтэр. Эр киһи дьиэ үрдүттэн төлөпүөнүнэн көмөҕө дьону ыҥырбыт. Түбэлтэ буолбут сиригэр ыттаах булчуттар тиийбиттэр. Эһэни суоллаан дьиэттэн 2-3 миэтэрэ тэйиччи тыаҕа ытан өлөрбүттэр. Бу туһунан нэһилиэк баһылыга Дьулустаан Сидоров иһитиннэрдэ. Уус Дьааҥы оройуонугар баһаартан сэрэхтээх буолуу хонтуруолугар күүһүрдүллэр инспектордар рейдэлэри ыыталлар. Кинилэр сүрүн сыаллара айылҕаҕа уонна техногеннай баһаардары таһаарбат, ону тэҥэ куттал суох буолуутун быраабылаларын кэһиини кэмигэр быһаарыы буолар. Специалистар өртөөһүнү бобууга уонна тобохтору уматыыга ураты болҕомтону уураллар. Чуолаан бу дьайыылар билигин ордук кутталлаахтар. Уот олорор дьиэлэргэ, суолталаах эбийиэктэргэ чэпчэкитик көһүөн сөп. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар оттук сезонугар бэлэмнэнии боппуруостарыгар сүбэ мунньах ыытылынна. Улуустааҕы олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба эбийиэктэрин кэлэр кыстыкка бэлэмнээһин, инженернэй ситимнэри туруктарын, өрөмүөн үлэтин болдьохторун, уматык саппааһын туһунан иһитиннэрдилэр. Бигэргитиллибит былаан быһыытынан оттукка киирии кэмэ харгыһа суох саҕаланарыгар бары үлэлэр миэстэтигэр былаан быһыытынан ыытылларын мунньах кыттыылаахтара эттилэр. Түмүккэ оттук сезонугар бэлэмнэнии муниципальнай уонна хааччыйар тэрилтэлэргэ инники соруктар чопчуланнылар. Бары үлэни толорууга хонтуруоллуур болдьохтор олохтоннулар. Биһиги улууспутугар барыта 31 нэһилиэккэ 14 тэрилтэлээхпит ититиини биэрэр. 96 котельнай, биэһинэ газка үлэлиир, төрдүн алтата чоххо үлэлиир. Онон күн бүгүн кыһыҥҥы кэмҥэ ититиини биэрэргэ ылыныллыбыт былаан быһыытынан үлэ-хамнас ыытыллар. Чох сүрүн өттө кэлэн турар сааскы өттүгэр. Онтон ремонтнай программабытыгар кэккэ ыарахаттар бааллар эрээри биһиги кэмигэр ититиини биэрэргэ бары ирдэниллэр үлэни ыытыахпыт. Онно дьоммутугар-сэргэбитигэр бу ирдэбил быһыытынан күһүҥҥү балаҕан ыйыттан ыла итиини, сылааһы биэрэргэ бары үлэни ыытыахпыт. Үлэ төлөбүрүн саамай алын кэмэ кэлэр сылга үрдээһинин кэнниттэн 29 тыһыынча эбэтэр 31 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһиэн сөп. Бу туһунан Россиятааҕы уопсастыбаннай балаата гражданнар сайабылыанньаларын кытта үлэҕэ уонна уопсастыбаннай хонтуруолга хамыыһыйатын чилиэнэ Евгений Машаров иһитиннэрдэ. Эргиэннэр бэйэлэрин үлэ төлөбүрүн саамай алын кээмэйин олохтуохтарын сөп. Ол эрээри федеральнай көрүүтүттэн намыһах буолуо суохтаах диэн Машаров чуолкайдаата. Экэниэмикэ бюджет эйгэтигэр киирбэт тэрилтэлэригэр хамнас саамай кыра кээмэйэ социальнай үлэ сыһыаннаһыыларыгар туһунан өрөспүүбүлүкэтээҕи сөбүлэһиигэ олоҕуран олохтонор. Бу кээмэй федеральнай муруокка тирэҕирэн оройуон коэффициенин уонна хотугу эбии төлөбүр бырыһыанын учуоттаан ааҕыллар. Дмитрий Садовников салалтатынан өрөспүүбүлүкэҕэ үөрэх эйгэтин сүрүн объектарын тутуу хаамыытын ырытылынна. Мииннэ куоракка оҕо дыбарыаһын тутуута 84 бырыһыан бэлэм. Эбийиэги түргэтитэр туругуттан бырайыак докумуоннарын уларытарга уонна үлэни салгыырга сорудах бэрилиннэ. Чурбан бөһүөлэгэр 2027 сылга үлэҕэ киириэхтээх 305 миэстэлээх оскуолаҕа тымныы түһүөн иннинэ сылаас контурун сабар туһуттан эбии харчы көрүү боппуруоһа быһаарыллар. Маны тэҥэ Сунтаарга оскуола тутуута бүтэрэ чугаһаата, эбийиэк бэлэмэ эмиэ 84 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Билигин ис-тас өттүн тупсарыы үлэтэ ыытыллар. Саҥа оскуоланы саҥа үөрэх сылыгар арыйар былааннаахтар. Сунтаар оскуолата буоллаҕыттан 84 бырыһыан бэлэмнээх, онуттан үлэ бара турар. Билигин дизайнерскай үлэни оҥоро сылдьаллар, тас благоустройствотын оҥоро сылдьаллар. Онуттан подрядная организация буоллаҕыттан эрэннэрэр. Үлэ билигин бириэмэтигэр бүтүөҕэ диэн, атырдьах ыйыгар үлэтин бүтэрэн бу үөрэх аҕаланарыгар оттон оскуола үлэҕэ киириэхтээх диэн былааннаахпыт. Саха сирин, Саха сирин оройуоннарыгар гидротехническэй тутууларыгар өрөмүөннүүр, чөлгө түһэрэр үлэни ыыталлар. Гидротехническэй тутуулар тыа сиригэр улахан оруоллаахтар. Кинилэр нэһилиэнньэлээх пууннары тыа хаһаайыстыбатын сирдэрин уунан хааччыйарга көмөлөһөллөр, онон кэмигэр өрөмүөннээһин инникитин куттал суох буолуутун тыын боппуруоһа. Билигин 12 гидротехническэй тутуу баарыттан түөрдүн аҕыс эбийиэккэ өрөмүөн үлэтэ ыытыллар. Билигин бу хайысханан былааннаммыт үлэлэр сотору кэминэн түмүктэниэхтэрэ. Үлэ түһүмэҕинэн күн-дьыл условиятын уонна сир туругун учуоттаан ыытыллыаҕа. Салгыы биирдиилээн эбийиэктэр судаарыстыбаннай сорудах чэрчитинэн өрөмүөннэниэхтэрэ. Дьокуускай аллараа Бэстээх хайысханан пилота суох көтөр аалынан сылга 670 киилэ кэриҥэ таһаҕаһы тиэртилэр. Аппараат үлэлээбит сылыгар 288 көтүүнү оҥорбуттар. Салгыҥҥа 4 307 мүнүүтэни ыыппыттар. 668 аҥаар киилэ таһаҕаһы аҕалбыттар уонна 3 565 километри айаннаабыттар. Бастакы коммерческай рейс 2025 сыллаахха от ыйын 14 күнүгэр толоруллубут. Бырайыак иккис түһүмэҕэр көтүүлэр экстремальнай условияҕа 28 градус сылаастан 39 градус тымныыга диэри муус туруутун кэмигэр ыытылыннылбыттара. БПЛА маннык диапазоҥҥа ситиһиилээхтик үлэлээһинэ техническэй быһаарыылар туруктаах буолууларын уонна Уһук Хоту дойду условиятыгар бесплотнай тиэрдии ирдэбилин бигэргэттэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕин министерствотыгар ааспыт үөрэх сылын түмүктээтилэр. Биэдэмистибэ салайааччыта Ньургуна Соколова пресс-конференция кэмигэр бэлиэтээбитинэн, бу кэм отчуокка мээнэҕэ табыллыбатах. Соторутааҕыта экзаменнары хаттаан туттарыы түмүктэннэ. Уопсайынан үөрэх сылын түмүгүн министр үрдүк таһымҥа сыаналаата. Выпускниктар түмүктэрин үчүгэй динамикатын иһитиннэрдэ. Кэнники сылларга профильнай хайысхаҕа бэлэмнэнии дириҥэтиигэ уонна профориентационнай үлэҕэ үрдүк болҕомто ууруллубут. Ол курдук быйыл биир кэлим экзамени 100 баллга суруйбут уонна бүтүн Россиятааҕы олимпиадалар призердарын ахсаана 28 киһиэхэ тиийэ улаатта. Быйыл биһиги оскуолаларбытын тоҕус кылаас кэнниттэн 15 тыһыынча кэриэтэ оҕо бүтэрдэ уонна 11 кылаас кэнниттэн аҕыс тыһыынчаттан тахса. Хас биирдилэригэр кинилэргэ бу түмүктүүр итоговай аттестацияларын ааспыттарын кэнниттэн бу колледжтарбытыгар, техникумнарбытыгар уонна вузтарга миэстэ босхо бюджет суотугар үөрэнэр миэстэлэр көстүөхтэрэ диэн эрэл баар. Инньэ гынаммыт кэлиҥҥи кэмнэргэ бу орто анал үөрэх кыһатыгар биһиги миэстэтин элбэтэ турабыт. Быйыл тохсус кылаас кэнниттэн 97 миэстэнэн өссө элбээтэ. Республикаҕа үлэтэ суох буолуу таһыма икки төгүл кэриҥэ аччаата. Онуоха рабочай идэлэр сүрүн болҕомто турар диэн республика Саха Өрөспүүбүлүкэтин нэһилиэнньэҕэ дьарыктаах буолууга Судаарыстыбаннай кэмитиэтэ иһитиннэрэр. Ол курдук саамай ирдэнэр идэлэр машинист, суоппар, сварщик, автослесарь, электромонтажник буолаллар. Бүгүн кадрдан национальнай бырайыак чэрчитинэн республика олохтоохторо профессиональнай үөрэҕи уонна эбии үөрэҕи босхо ылыахтарын сөп. Үөрэх 35 сааһыгар диэри ыччакка биоаннарыттан тахса саастаах гражданнарга, дэкириэккэ олорор төрөппүттэргэ, инбэлииттэргэ, бэтэрээннэргэ уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин чилиэннэригэр көрүллэр. Сайаапканы Работа России портал нөҥүө эбэтэр дьарыктаах буолуу киинигэр туттарыахха сөп. Саха сирин 100 баллаах выпускниктара Россия ханнык баҕарар муннугар босхо рейсинэн көтүөхтэрэ. Республика авиакомпанията бастыҥ выпускниктарга анаан сылын аайы ыытыллар былааннаах аахсыйатын саҕалаата. Быйыл сүүрбаҕыс 100 баллаах выпускниктартан икки бастакы оҕо босхо көтөр сертификаттэри ыллылар. Программаҕа кыттар баҕалаах выпускниктар авиакомпания сайтыгар аахсыйа туһунан билсэн баран докумуоннарын электроннай аадырыска ыыталлар. Билиэт дойду иһинээҕи ханнык баҕарар рейскэ хаһан баҕарар бу сыл бүтүөр диэри туттуллуоҕа сөп. Дьокуускайга энергетик лааҕырга «Вместе мы, патриоты России» диэн аахсыйа ыытылынна. Бырайыак Саха сирин национальнай библиотеката уонна Роспотребнадзор региональнай управлениета холбоһук тэрийэр литературнай тохтобул медиапроект салгыыта буолар. Тэрээһиҥҥэ кыттааччылар Россия геройдарын хорсун быһыыларын туһунан лекцияны иһиттилэр, Викторинаҕа кытыннылар уонна киин библиотека электроннай регистрациялааһынын аастылар. Көрсүһүү түмүгэр библиотека кэлликтиибэ лааҕыр салалтатыгар оҕо сынньалаҥар анаан инвентарь атыыларга харчы сэртипикээтин туттарда. Салгыы киин куорат атын лааҕырдарга маннык хабааннаах тэрээһин эмиэ ыытыллыаҕа. Первую медицинскую помощь оҥороллор, үөрэнэллэр оҥорорго уонна центр инструктордара кинилэри кытта дьарыктаналлар. Боростуойдук эттэххэ, урукку начальнай военнай подготовканы ыытар курдук бэлэмнииллэр. Уонна манна иитии үлэтин Александра Васильевна ыытар куратордара. Ону таһынан биһиги лааҕыр үлэһиттэрэ, баһаатайдар, воспитателлар киэһээҥҥи мероприятиялары ыытабыт. Хаҥалас улуугар Саха байыаннай национальнай оскуола төрүттэммитэ 100 сылынан знамены үөрүүлээх көрсүү буолла. Бэлиэ түгэн Зоя Ксенофонтова аатынан Покровскай куорат иккис нүмердээх орто оскуолатыгар ыытылынна. Бу көрсүү эдэр армеецтары, оҕолору уонна ыччаты байыаннай-патриотическай иитиигэ бэлэмниир кииҥҥэ оскуолаҕа буолбутун уһулуччу суолталаах. Саната эттэххэ, Саха сирин байыаннай албан аатын историята бэйэтин акылаата национальнай хамаандалаах кадрдар биһиктэрэ буолбут ураты үөрэх тэрилтэтэ Саха байыаннай оскуолата 1926 сыллаах олунньу 23 күнүгэр Дьокуускайга ЯЦИК бастакы бэрэссэдээтэлэ Былатыан Ойуунскай тус көҕүлээһинэ тэриллибитэ. Биһиги эһэлэрбит, аҕаларбыт кыттыбыт Улуу Кыайыыларын уһансыбыт оскуола, сержантскай оскуола диэххэ наада, үлэтин-хамнаһын уонна кинилэр бүтэрбит выпускниктара улахан сэриини кыайбыттарын туһунан кэпсиибит. Ол курдук бу ааспыт нэдиэлэҕэ 8-9 тыһыыларга Илин Эҥэргэ Первый Дьөппөн оскуолатыгар уонна сынньалаҥ лааҕырыгар сайыҥҥы сынньалаҥ улуус лааҕырыгар сылдьан кэллибит. Хаҥалас улууһугар сэттэ оскуола военнай патриотическай кулууп баар. Онтон биирэ бу Бэргэн. Онон оҕолорго тиэрдэр үлэни ыыта сылдьабыт диэн бүгүн эһиэхэ этэбит. Билигин оҕолор сайыҥҥы ыйдарга үлэлээн хамнас аахсаллар. Тааттаҕа үлэлиир оҕолору кытта биһиги устар бөлөхпүт көрсөн кэпсэттэ. Устудьуон Сайаана Дьяконова үөрэҕиттэн кэлээт даҕаны бириэмэтин таах ыыппакка маҕаһыыҥҥа үлэлии киирбит. Ийэтин солбуйа үөрэммит буолан, бу маҕаһыын үлэһиттэрин атыыһыт эбээһинэһин барытын билэр, тып курдук толорор. Күн аҥардаан үлэлиир буолан сылаата суох диэн билинэр. Икки ый толору үлэлээн, үөрэххэ бэйэтин харчытынан барарыттан, дьиэ кэргэнигэр көмө буоларыттан устудьуон киһи үөрэр. Бастакы хамнаһым 120 тыһыынчата. Бастакы хамнаһым буолан үөрбүтүм аҕай. Онон таҥас иин бэт ууммутум бэбэр. Бэм эппиэтинэстээх баатыгы санаммытым. Онна онтон да манна биргиҥэ биргэ маҕаҥҥа үлэлиибин. Аха. Быйыл үлэлээбитим төрдүс сыл ааста. Төрдүс сыла буолла. Дьахха үөрэххэ барарбар иин горка киирем Наһаа элбэх харчы барар диэн онон туттабын. Онтон Виолетта 15 саастаах оскуола үөрэнээччитэ. Аҕатыгар көмөлөһөн, дьүөгэлэрин кытта ыһыах инниттэн утах уонна мороженай атыылыыллар. Өҥүрүк куйаас күннэр тураннар дьон кэлиитэ элбэҕин, биир үксүн тымныы утаҕылалларын кэпсиир. Виолетта киирбит харчыны утары бараан испэккэ, ханна туттарын ааҕан-суоттаан, барытын мунньан иһэр. Мунньабын уонна бэйэм таҥаспар иһин хайааччым, ити оскуолаҕа бэлэмнэнэ сылдьабын. Бэйэм хоббибар иһин хайааччым кыылларбар хаччыны барыыбын. Оттон мин уруһуйдааччым, ити тотой наар тугу эмит түһэрээччим, ыппын кытта дьарыктанабын, команда үөрэтэбин. Аха. Үлэлиир оҕоттон билигин соһуйбаккын, хата, хайгыы көрөҕүн. Буһан-хатан, бэйэтэ үлэлээн булбут харчытын оҕо үөрэнэ, устудьуоннуу барарыгар туттуоҕа, баҕа санаатын олоххо киллэрэн үөрүөҕэ. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Таатта. Кириэс Халдьаайыга толору хааччыллыылаах дьиэлэр 80 сылтан баар буолуохтарыттан олохтоохтор тус сайылыктаах буолбуттара. Онон оҕо аймах сайыны олус кэтэһэр. Кириэс Халдьаайы иһинэн сайын сэргэхсийэр. Олохтоохтортон ураты өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан сайылыгынан ахтан кэлээччи үгүс. Аймахтарынан мустуу, оттооһун, сир аһыгар айылҕаҕа сылдьыы, балыктааһын, сөтүөлээһин, оҕуруоту көрүү. Кими баҕарар көҕүлүү. Сайылыкка кырдьаҕас дьон кэлэн күүс-уох ылан барар. Кылгас сайын аймах уруу көрсөр, түмсэр кэмэ. Мин Хаандыга кыстаанмын дойдубун кыһын устатахтан манна сайылыы дойдубар даачабар кэлэбин үөрэ-көтө. Дойдум даачам барахсан үөрэ-көтө дойдум ахты ахтан аххан тоһуйар. Манна кэлэммин оҕуруот олордоон сирэһэ хомуйан кыстыырбын булунан толору сибиһи салгынынан тыынан күүс уоҕуланан төннөбүн. Онон эйигини барыгыттан олохтоохтору даачаҕытыгар, дойдугутугар төннөн кэлэн сайылаан бараргытыгар күүс-уох ылынаргытыгар баҕарабын. Дьокуускайга 32 худуоһунньук үлэлэрин түмпүт кинигэлэр икки ардыларыгар быыстапка үлэлиир. Үгэс буолбут галерея истиэнэтигэр кинигэ стеллажтарын туруорбуттар. Онно уус-уран литератураны, научнай таһаарыылары уонна поэзияны көрүөххэ сөп. Айымньылары кумаахы эбэтэр электронный навигатор көмөтүнэн булуохха син. Концепцияны Москватааҕы Кыһыл куруһуок уус-уран түмсүү туруорбута уонна Россия ыччакка аналлаах Судаарыстыбаннай библиотекатын кытта бииргэ үлэлээһинин түмүгэр олоххо киирбитэ. Бырайыак Москваҕа уонна да атын куораттарга улахан интэриэһи тарпыта. Бу выставкаҕа Москва, Екатеринбург худуоһунньуктара үлэлэрин киһи көрүөҕүн сөп. Онно онтукайбытын былааны мээнэ истиэнэҕэ эрэ ыйанан турар буолбатахтар. Киһи кэлэн бэйэтэ бу кинигэлэри, бу хартыыналары көдьөөн, булан, илиитигэр тутан хабан көрүөн сөп. Ону холобура атын выставкалартан уратыта диэн хартыыналары киһи кэрийэ сылдьан мээнэ көрөр эрэ, олох тыытыа суохтааххын. Онтон манна былааны киһи бэйэтэ тутан хабан көрөн, искусствоны бу илиитинэн тутан көрөн боруобалыан, көрүөн, төһө баҕар чугастан хайыан сөп. Аммаҕа Ольга Иванова Сидоркевич аатынан эбии үөрэхтээһин оҕолору психологическай, педагогическай арыаллааһын киинигэр икки сылын оҕолорго арт-каникул диэн лааҕыр тэриллэн үлэлиир. Бу лааҕырга Леонид Киринскэй аатынан Амматааҕы лицей 11 кылааһын үөрэнээччитэ айар-тутар дьоҕурдаах Айыына Давыдова үлэлиир. Айыына оҕо эрдэҕиттэн бииртэн биир ойууну холбоон, оһуору-мандары ситимнээн, араас оҥоһуктары, киэргэллэри бэйэтин илиитинэн айан оҥорон таһаарар идэлээх. Бу талаанын кини билигин кыра оҕолорго үллэстэн, биэс күннээх маастар-кылаастары тэрийэр. Оҕолор сынньалаҥнарын туолаахтык атааралларын инниттэн маастар-кылаастары сэргэ араас сэргэхситэр оонньуулары тэрийиэҕэ. Амстан оҕолортон ыйытабын. Тугу баҕараатый диэн. Ону выбор биэрэбин, онно оҕолорум бэйэлэрэ талаллар. Вот бүгүн мыыла оҥордубут. Онтон хассын уже бисер оҥоробут, бисереплетение. Онтон төрдүс күннэригэр гипса, онтон бэһис күннэригэр макраме. Наһаа интэриэстээхтэр, олох харахтар умайа сылдьар, анна олус сөбүлээн оҥороллор, истэллэр. Мин өссө баайарга үөрэнэх тигэргэ именно халадаай, чаппараах иҥ Бүлүү куоратыгар сайыҥҥы кэмҥэ оскуола иннинээҕи саастаах оҕо тэрилтэлэрэ уһун өрөбүллэрин кэмигэр дьуһунай уһуйаан үлэлиир. Ол курдук быйыл Бүлүүчээнэ оҕо сайдар киинигэр тоҕуонтан тахса кырачаан сайыҥҥы үтүө күннэри туһалаахтык атаарар. Куорат Бүлүүчээнэ уһуйаана үлэтин биир сүрүн хайысхатынан оҕону кыра сааһыттан ийэ тылын, култууратын, төрүт үгэстэрин билэ улаатарыгар уһуйуу буолар. Онуоха анаан манна балаҕаннаахтар, дьарыктар, аралдьытыылар онно буолаллар. Онтон иитиллээччилэр күннэтэ сайдан иһэллэр, олоҥхо бэстибээллэригэр, ырыа-тойук күрэхтэригэр куруук бириистээх миэстэлэри ылаллар. Бу балаҕаммытын оҥорорго биһиэхэ төһүү күүс буолбуттара төрөппүттэрбит. Кинилэр олоҥхо дьоруойдарын куукулаларын оҥорон көмөлөһөллөр уонна оҕолор күрэххэ кытталларын таҥастарын тигэллэр. Биһиги уһуйааммытыгар хас сирдэ ахсын Саха күнэ ыытыллар. Ол күн биһиги оҕолорбут бары үлэһиттэртэн саҕалаан сахалыы таҥнан кэлэбит. Сайыҥҥы кэмҥэ буоларын курдук оҕо тэрилтэлэрэ уһун өрөбүллэригэр сабыллан турар кэмнэригэр дьуһуурунай уһуйаан иккититтэн сэттэтигэр диэри саастаах оҕолору тутан үлэлиир. Манна элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр, полиция, медицина үлэһиттэрин итиэннэ байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоро биир бастакынан киирэллэр. Биһиги уһуйааммыт Бүлүү улууһун биир саамай кырдьаҕас уһуйааннар ахсааннарыгар киирэр. Бүлүүчээнэ оҕо саас биһигэ 1930 сыллаахха төрүттэммитэ. Даҕатан эттэххэ, былырыын 95 сыллаах юбилейбытын бэлиэтээбиппит. Биһиги уһуйааммыт хас да сылын сайыҥҥы детсад буолар. Оҕолорбут үөрэ-көтө күн аайы детсадтарыгар кэлэллэр, салгыҥҥа оонньоон, сүүрэн-көтөн, эт-хаан өттүнэн чэбдигирэллэр, дуоһуйа астыналлар, онтон төрөппүттэр наһаа махтаналлар. Бүлүү улууһугар оскуола иннинээҕи үөрэхтээһиҥҥэ быйылгы дьыл ситиһиилээхтик ааста. Манна иитээччилэр итиэннэ оҕолор араас таһымнаах үгүс элбэх күрэхтэргэ кыттан үрдүк көрдөрүүлэннилэр. Онтон оройуоҥҥа сүүрбэттэн тахса уһуйаан, барыта 2 тыһыынчаттан тахса оҕону хабан, иитии, үөрэтии, сайыннарыы эйгэтигэр улаатыннарар. Александра Хабытчарова, Бүлүү улууһа. Саха сирин мадьынылара Монголияҕа киирсиэхтэрэ. От ыйын 15-18 күннэригэр Архангай диэн сиргэ норуоттар ыккардыларынааҕы турнир ыытыллыаҕа. Онно Россия сүүмэрдэммит хамаандатын састаабыгар Саха сириттэн биэс спортсмен Эрик Пермяков, Константин Жирков, Гарри Сдвижков, Семен Степанов уонна Сергей Фролкин хомуска тахсыахтара. Күрэхтэһиигэ сэттэ дойдуттан хамаандалар күөн көрсүөхтэрэ. Ол курдук Австралияттан, Филиппиныттан, Соҕуруу Кореяттан уонна Пакистантан тиийэ кэлиэхтэрэ. Бу чааска тахта сонуну түмүктүүбүн. Чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри.